Ada mesin ajaib pengubah emosi dan kepribadian nih guys. Jadi ada sepasang alpukat yang ceweknya marah-marah aja nih guys. Terus cowoknya masangin alat ajaib di kepalanya. Si cowok masukin koin ke dalam mesin dan menekan tombol perempuan bermata cinta. Dan mesinnya bekerja mengubah kepribadian ceweknya nih guys. Tunggu bentar, yang mau pilih A langsung like dan subscribe ya. Tiba-tiba si cewek berubah guys. Dia langsung jatuh cinta sama cowoknya. Cewek bermata cinta tadi langsung berubah jadi cewek pemarah tadi guys. Ada Timun yang mau cobain juga tuh. Dia cobain kepribadian cewek alpukat dan dia langsung berubah jadi emosian guys. Cowok alpukat tadi balik lagi mengubah ceweknya, tapi kepribadian cewek alpukat tadi udah nggak ada. Dia bingung milih yang mana, jadinya dia pilih Putri Duyung. Di jembatan ceweknya nolongin ikan yang sedang tangkap sama burung, tapi di dalam air cewek alpukat tadi malah berubah jadi duyung guys.